Фӕрогдӕр уыдзысты сӕ цардуавӕртӕ. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы районтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй. Ацы хъуыддагмӕ бирӕ азтӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты хъӕуты цӕрджытӕ иууылдӕр. Куыст райдайдзысты ацы аз. Ныридӕгӕн цӕттӕ у ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕрӕджы йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, куысттӕ хъуамӕ райдыдтаиккой дыууынӕм азы, фӕлӕ ӕппӕт дунейы сывзӕргӕ уавӕр бакъуылымпы кодта ацы хъуыддаг. На сегодняшний день фактически экспертиза по тому проекту газификации республики, она уже прошла. Я думаю, что в середине или ближе к концу января уже начнем переговоры по конкретной дате начала работ. Это поручение было президента Российской Федерации. По этому поручению все дополнительные вопросы, которые необходимы были для того, чтобы выполнить в целом поручение президента Российской Федерации, они все выполнены. Я думаю, что в ближайшее время, я имею в виду в новом году, в 2021 году, уже в январе, в феврале месяце уже конкретно мы будем взаимодействовать и уже определять, когда конкретно, как говорят, первая лопата воткнется в землю, скажем так. Нӕ республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны хъуыддагыл раздӕр уынаффӕ цыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ Газпромы къухдариуӕггӕнӕг Алексей Миллеры фембӕлды рӕстӕджы. Ӕрдзырдтой ма ӕппӕт куыстытӕ цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ фӕуой, ууыл дӕр. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй цалдӕр азы размӕ Газпром сарӕзта Хуссар Ирыстоны газификацийы схемӕ. Ацы схемӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы районтӕ ӕдӕппӕтӕй 200 хъӕуы ифтонг ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй. Ацы хъуыддагӕн ис стыр социалон нысаниуӕг. Республикӕйы районтӕ газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг фыццаджыдӕр хорзырдӕм бандавдзӕн цӕрджытыл, фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ цардуавӕртӕ. Ныры дуджы уыдон сӕрдӕй зымӕгӕй пайда кӕнынц пецтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадат кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕ сӕрдӕн тӕвдбонты балхӕнынц ӕмӕ фӕпайда кӕнынц электрон пецтӕ кӕнӕ газы баллонтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг дӕр стыр зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны цӕрджытӕн. Ныр ӕппынфӕстагмӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты. Уыимӕ хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл куыст цӕуы, арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ, хидтӕ, электрон рухсытӕ, уадзынц дон. Масштабон газификацийы фӕстӕ зӕгъӕн уыдзӕн, сӕ сӕйраг проблемӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцыд. Уымӕй дарддӕр ма зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ ӕппӕт ацы куысттӕ бакӕныны фӕстӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ кӕй раздӕхдзысты хъӕутӕм цӕрынмӕ, ӕмӕ афтӕмӕй хъӕуты цӕрджыты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн. Коста Зӕринӕ, Коста Рауль, информацион рауагъд абон.